Hai. So sekarang saya akan bawa kita semua pergi ke studio saya, iaitu Gereja Lutong Baru Bahasa Malaysia di Desa Indah sini. Jadi ya, mari kita semua pergi cek studio ini. Okay, saya akan gunakan bahagian Sunday School di mana saya buat. Right? Jom, mari kita pergi sana. Jadi kita sudah sampai di bagian studio. Jadi kita akan pergi ke masuk bilik dahulu. Right? Okay. Ya, welcome to studio. Alright. So ya, hi. Kita bertemu kembali di dalam segmen kali ini. So pada kali ini saya ingin membuat satu review bagaimana untuk setup, bagaimana untuk buat mini studio ataupun DIY studio. Kenapa saya panggil DIY? Dengan kos yang tidak terlalu mahal, sedang-sedang, dan kita sendiri boleh buat ya di rumah ataupun di manapun kita berada. Apalagi dalam masa pandemik COVID-19 ini agak susah untuk kita berbicara, lebih-lebih lagi di dalam gereja. So kita ada gedung gereja, daripada tidak digunakan langsung, kita boleh set up gereja kita dalam kita membuat studio. Okay? Yeah, let's do this. Kenapa saya kata ini merupakan studio DIY? Sebab apa yang saya gunakan di sini adalah benda yang simple. So ini adalah aluminium foil di lampu rumah, lampu yang kamu boleh beli di kedai hardware ataupun di mana-mana kedai. Pastikan ada cop sirip ya, supaya keselamatan. Selain daripada itu juga kotak yang saya gunakan ini. So kamu boleh lihat sendiri dan kamu boleh cari di YouTube DIY Lighting Studio. Okay, nah wire yang saya guna pun wire merah hitam ini saja. So saya tidak guna wire yang mahal. Yang penting selamat, cabling yang sesuai. So bahagian ini kamu kena dibuat perhatian ataupun tanya kepada kawan-kawan kamu yang pandai membuat electrical study, yang ada membuat electrical study. Saya ada background ni, so saya tahulah bagaimana untuk mengatur dia. Okay, so saya membuat dalam studio saya membuat ada dua bahagian, ada dua saya punya lighting studio yang seperti ini, yang DIY. Sebab masa tu saya belum ada kos yang untuk lighting. So ini kos yang saya mampu pada masa itu. Jadi pada kali ini saya tambah another lighting. Okay, let's go. Untuk penambahan lighting lagi saya baru beli. Ini merupakan ini ada 20 watt. Ada 20 watt. So kamu boleh tengok di bahagian sini. So dia punya working time 4 hours. Temperature, color temperature dia white dan ini rechargeable. So di ini kamu boleh dapati di mana-mana lighting. Saya membeli ini di KM Lighting. So sangat mudah untuk digunakan. Saya sudah boleh alih dan dia boleh menggunakan wire ataupun dia tidak boleh menggunakan dia gunakan bateri saja. So saya mendapat power yang sangat luar biasa sekali. Okay, lah. Okay, saya sedang charge dia supaya saya boleh gunakan untuk di kemudian hari. So ini saya beli dalam anggaran RM70 untuk satu. Okay, ini saya beli dia dua supaya dia lebih power lagi untuk tambah bahagian lighting saya. Okay, let's go. Tiang lampu saya ini saya beli dia 4 set. 2 set untuk lampu ini dan 2 set lagi saya akan beli, saya akan atur dia untuk sebagai saya punya green screen. Jadi saya sekarang ini boleh bergerak dan secara mobile supaya saya boleh ke sana ke sini di dalam membuat shooting ataupun apa-apa yang saya ingin lakukan, supaya saya tidak bergantung penuh di dalam menggunakan ruangan gereja
yang saya gunakan lah. Okay. Ya, sebelum saya terlupa, satu tiang satu tiang ini saya membeli dalam anggaran 30 ringgit untuk satu tiang. Jadi bila saya membeli 4, saya ada beberapa diskon lah. Kamu boleh cari di mana-mana kedai yang ada di Miri ini. Okay, bagi kamu yang ada di Miri, senang, kamu boleh cari di mana kedai-kedai telepon, kamu boleh cari tiang seperti ini. So dia ada holder dari sendiri, jadi di sini saya ada modified. Ya, mari saya tunjukkan kepada kamu. Original dia sebenarnya di sini ada phone holder di sini. Jadi saya buang, bila saya buang phone holder, saya ambil dia punya nut untuk saya gantung. Saya punya lighting. Additional. Ini juga additional lighting saya. Okay, brand Kind. Setelah berapa tahun? 7 tahun saya guna lighting ini sebagai lampu meja saya. Sekarang saya guna sebagai lighting. So stand yang saya guna ini kepunyaan saya sendiri. Dan ya, saya ada 2 stand. Ini mic holder, ini yang akan pegang saya punya recorder, dan ini yang akan menjadi stand kepada phone saya. Okay. Ini mic yang saya gunakan selalu untuk shooting. Jadi saya akan connect ini kepada recorder saya, dan saya beli ini dalam harga RM45 di Shopee. So kamu boleh order di Shopee. So sangat jelas dalam suara dia. Kamu boleh gunakan ini dalam supaya dia tidak ambil mana-mana sound ataupun noise yang ada di sekitar, macam bunyi aircon, kan ada bunyi aircon, bunyi kipas, bunyi kipas, semacam tu. Jadi saya tidak perlu risau lagi untuk editing dalam audio. Saya hanya perlu guna mic ini saja. So ini saya punya recorder. Sebelum saya beli mic, saya guna inilah sebagai saya punya audio system. Dan sekarang saya sudah ada mic, saya tidak perlu guna ini lagi. Jadi saya hanya connect audio pergi sini, dan saya boleh dengar melalui sini, melalui out. Okay. Dan sangat berbaloi. Waktu saya beli ini dulu dalam harga 300 ringgit, dan saya boleh set up, tapi jarang digunakan lah. Baru sekarang saya guna dia. So ini laptop yang saya gunakan dalam proses editing. MacBook model 2019. Masih power. Mungkin kamu ada tertanya-tanya, apakah jenis kamera yang saya gunakan untuk saya shooting semasa saya mengadakan shooting. Jadi saya tidak guna DSLR, okay, ataupun kamera mirrorless ataupun apa-apa jenis kamera. Jadi saya banyak menggunakan, kebanyakan shooting yang saya gunakan semasa shooting masa SDO ini hanya menggunakan kamera telefon. Saya menggunakan telefon iPhone 11 Pro. Ya. Saya menggunakan green screen. Jadi ini adalah kain biasa, kamu boleh didapati di mana-mana kedai kain. Dan saya beli 3 set, 1, 2, dan 3. Okay. Dan panjang dia 3 meter, 3 meter, 3 meter. Dan lebarnya ini 9 meter. Saya membeli ini dalam anggaran RM50. Tentulah, okay? Dan ini saya jahit sendiri menggunakan mesin tangan. Saya tidak perlu guna mesin ataupun pergi kedai untuk jahit di kedai. So, ya, ini merupakan green screen yang saya gunakan selama ini. Right? So guys, kita sudah selesai di dalam membuat satu review bagaimana untuk setup DIY studio. Jadi saya berharap melalui video ini dapat
mengongsikan kepada kamu supaya kamu juga boleh set up benda yang sama seperti apa yang saya buat. Jadi please subscribe di Kelvin Felix Production di YouTube saya. Jadi jumpa lagi di dalam another content yang akan saya buat selepas ini. Bye bye.